Bensen. Bensen. Bensen na damak. Ditila pa ng iyang kakakamot. Don't tell off your kamot. It's dirty. Dirty, ah. Dirty. No. Dirty. No, no, ha? Dirty. Don't tilapais your hands because your hands is dirty. Understand? Benson? Benson? Anong tulog-tulog man nag-istoryahan ni mama, ha? Anong patulog-tulog man na, ha? Patulog-tulog di ay dayon. Kasabaan. Ha? Istoryahan, patulog-tulog. Atik-atik dayon, tulog-tulog. Sila na ay patulog-tulog, kunuhay.